M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero la Mulungu lachiwiri mu nyengo iyi ya Adventi. Lero muli ndine Father Clement Mulole. Mawu athu alero akuchokera pa Yesaya chapter 11 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Matilda Mphamba kuchokera ku mphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Zawerenga Aroma chapter 15 ndime ya 4 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Gloria de Sanka kuchokera ku mphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu wabwino uchokera mu uthenga wa Mateyu chapter 3 ndime ya 1 mpaka 20. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Yesaya. Yesaya mutu wa 11 kuzayambira ndime ya 1 kulekezera 10. Nthambi izaphuka pa tsinde la Yese, ndipo mphukira izatuluka ndi mizu yake. Mzimu wachauta uzakhala pa iye, mzimu wopasa nzeru ndi kumvetsa, mzimu wopasa uphungu ndi mphamvu, mzimu wopasa kuziwa zinthu ndi kuopa chauta. Ndipo kuopa chauta ndiye chidzakhala chinthu chokondweretsa. Sazaweruza posata zooneka pamaso, kapena kugamula mlandu posata zakumva. Koma amphawi azawaweruza mwachilungamo, ndipo anthu osika pa dziko lapansi azawagamula mlandu wawo mosakondera. Mawu ochokera mkamwa mwake azakhala ngati ndodo yokanthira ochimwa. Atalamula iye, anthu oyipa azaphedwa. Chilungamo chidzakhala ngati lamba wake, ndipo kukhulupirika ngati chomangira mchunu mwake. Mbulu uzakhala pamodzi ndi mwana wankhosa. Kambuku azagona pansi pamodzi ndi mwana wambuzi. Mwana wang'ombe ndi mwana wamkango azadyera limodzi. Mwana wang'ono nkumaziweta zonsezo. Ng'ombe yayikazi mchimbalangondo zizadyera pamodzi, ndipo ana awo adzagona pamodzi. Mkango uzadya uzu ndi ng'ombe. Mwana woyamwa azasewera pa dzenje la mamba, ndipo mwana woleka kuyamwa azapisa dzanja lake kufunkha la mphiri osalumidwa. Sipadzakhala chilichonse chopweteka kapena chowononga pa phiri lopatulika la Mulungu. Ndipo anthu apa dziko lonse lapansi azakhala ozaza ndi nzeru yakuziwa chauta, monga nyanja imazazira ndi madzi. Otengedwa ku ukapolo azabwerako. Tsiku limenelo ufumu watsopano ochokera ku banja la Davide uzakhala chizindikiro kwa anthu a mitundu yonse. Onse azasonkhana kwa iye, ndipo malo ake okhalamo azakhala aulemerero. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma 15 kuyamba ndime ya 4 kulekeza 9. Abale, zonse zinalembedwa m'malembo kale. Zinalembedwa kuti zitiphunzitse ife.
Malembo amatilimbikitsa ndi kutithunzitsa mtima kuti tizikhala ndi chiyembekezo. Mulungu amene amapasa anthu mphamvu zoti athe kupirira natilimbitsa mtima amatithandiza kumvana bwino. Motsata chitsanzo cha Yesu Khristu akutiphunzitsa kuti ndi mtima umodzi onse pamodzi mulemekeze Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Uthenga wabwino ndi okhalitsanso anthu a mitundu ina. Sono muzilandira monga momwe Khristu adakulandirirani inu, kuti Mulungu alemekezedwe. Chifukwa kunena zoona, Khristu adasanduka mtumiki wa Ayuda, kusimikiza kuti Mulungu ndi okhulupirika. Adasimikiza kukhulupirikako pakuchita zimene Mulungu adalonjeza makolo awo akale aja, ndiponso pakupasa anthu amene sali Ayuda chifukwa cholemekeza Mulungu kamba ka chifundo chake. Ndi monga malembo anenera kuti, n'chifukwa chake ndidzakuyamikani pakati pa anthu a mitundu ina, ndidzayimba nyimbo zotamanda dzina lanu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, khalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu chapter 3 ndime ya 1 mpaka 12. Pamasiku amenewo kudabwera Yohane Mbatizi nayamba kulalika m'chipululu cha ku Yudeya. Ankati, tembenukani mtima chifukwa Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Paja Yesaya ankanena za iye pamene adati, liwu la munthu wofula m'chipululu akunena kuti, konzani msewu wozeramo Ambuye, ongolani njira zoti adzapitemo. Yohaneyo ankavala zovala za ubweya wa ngamira, ndipo ankamangira lamba wachikopa m'chiuno. Chakudya chake chidali zombe ndi uchi wa mthengo. Anthu ochokera ku Yerusalemu ndi kudera lonse la Yudeya ndi kumadera onse apafupi ndi mtsinje wa Yorodani ankaza kwa iye. Ndiye ankati akalula machimo awo, iye ankawabatiza mu mtsinje wa Yorodani. Ankaona Ayuda ambiri angulu la Afarisi ndi Asaduki akubwera kwa iye kuti awabatize. Tsono iye ankati, ana anjoka inu, adakuchenjezani ndani kuti muthawe chilango cha Mulungu chikuzachi? Chitanitu ntchito zosonyeza kuti mwatembenuka mtima, ndipo m'mitima mwanu musayerekeze zonena kuti Atate anu ndi Abrahamu. Ndithu ndikunenetsa kuti Mulungu angathe kusandutsa ngakhale miyala ili apayi kuti ikhale ana a Abrahamu. Pali pano nkhwangwa ili kale pa tsinde pa mtengo. Choncho mtengo uliwonse osabala zipatso zabwino adzawudula nkuuponya pa moto. Ine ndimakubatizani ndi madzi kusonyeza kuti mwatembenuka mtima, koma amene akubwera pambuyo panga ndi wamphamvu kuposa ine. Ameneyo ine ndinosayenera ngakhale kunyamula nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani mwa Mzimu Woyera ndiponso m'moto. Chopetera chake chili m'manja kuti apete tirigu wake. Tsono adzathira tirigu m'nkhokwe, koma mankhusu adzawatentha m'moto wosazimika. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
Abale yanga okondeka, monga ndafotokoza kale kunena kuti zinthu zimene zidalembedwa m'malemba oyera, mawu a Mulungu, zidalembedwa kuti zitiphunzitse komanso kuti zithunzitse mitima yathu. Inu mukudziwa bwino lomwe abale yanga okondeka kuti munyengo ino ya Adventi mpingo umatiphunzitsa kuti tikudikira kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu kachiwiri. Ndipo pamene tikudikira kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu kachiwiri, timapemphedwa kulimbika kupemphera, komanso timaphunzitsidwa kuti tiyenera kutembenuka mtima ndi kuyambanso moyo watsopano. Pamene tikudikira kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu, mpingo kutikumbutsa kuti tiyenera kulapa machimo athu ndi kuyamba moyo watsopano. Ndipo zimene mpingo umatiphunzitsa zikulumikizana kwambiri ndi zimene tikumva m'mawu athu achiwiri, mmene tatengamo mutu wathu wonena kuti zinthu zimene zidalembedwa m'malemba oyera zidalembedwa kuti zitiphunzitse ife. Ndipo muthenga wathu wabwino umene tawerenga wa Mateyu tikuona tsopano phunziro limene malemba oyera amatiphunzitsa. Tikumva kuti pamene Yohane ankabatiza ku mtsinje wa Yorodani, anthu ankabwera kwa iye, ndipo anthuwo ankati akafika kwa iye ankaulula machimo awo, ndipo ataulula machimo awo iye ankawabatiza. Chinthu chimene chitisangalatsa kwambiri ndi ichi, kuti kuulula machimo, kutembenuka mtima, kuwalapa machimowo ndi kuwasiya. Ndipo anthuwa ankaulula machimo awowa kwa Yohane Mbatizi. Inu mukudziwa bwino Yohane Mbatizi anali mwana wa Zakariya ndi Elizabeti, anali munthu ngati ine ndemwe ndithu. Ndipo anthu ankapita kwa iye kukaulula machimo awo, ndipo amati akaulula machimo awo iye ankawabatiza. Mukuona kuti Yohane amawabatiza anthuwa ataulula machimo awo. Kwamuona kuti kawirikawiri mpingo kumatiphunzitsa kuti tiyenera kupita kwa nsembe kukalapa machimo athu, kukaulula machimo athu. Pali nthawi zina ife amene tili akatolika, ena mwa ife timakayika, timaona ngati kuulula machimo athu kwa nsembe ndi kulakwa ife ndi munthu. Ndipo anzathu azipembedzo zina amaonanso chimodzimodzi, amanenanso chimodzimodzi kuti bwanji upita kwa nsembe kuti ukaulule machimo ako, kuti mesa yeyo ndi munthu. Chimene anthu amayiwala ndichona kuti malemba oyera amatiphunzitsa zoyenera kuchita. Ndipo lero taona zimene malembawa akunena. Anthu amabwera kwa Yohane kuzaulula machimo awo, ndipo Yohane adali munthu koma adali atazozedwa ndi Mzimu Woyera mmene amagwira ntchito imeneyi. Ndipo ansembe nawonso amakhala kuti azozedwa ndi Mzimu Woyera, ndipo Mzimu Woyera atawazoza ndi kuwadzaza amayamba kulalika, kuphunzitsa anthu, kubatiza anthu, komanso kuwakhululukira machimo awo. Iwo amachita izi poyang'anira mawu a Mulungu ajanso amene amachokera mu buku la Yakobo chapter 5 ndi verse 16, pamene amanena kuti muzulirana machimo anu. Ndipo iwo ansembewa amakumbukiranso mawu a Ambuye Yesu aja onena kuti landirani Mzimu Woyera, anthu amene mudzakhululukira machimo awo adzakhululukidwadi. Mawu awa timapeza ku Yohane chapter 20 ndime ya 22. Choncho nkhani youlula machimo iyi ndi nkhani ndithu imene yalembedwa m'malembo oyera kuti itiphunzitse kuti nkuyenera ndithu kuulula machimo athu kwa munthu amene pamaso akuoneka ndithu kuti ndiye ndi munthu, koma pa nthawi imene ukugwira ntchitoyo chifukwa wazazidwa ndi Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu uli mwa iye umene wamuzoza akugwira ntchito ija m'malo mwa Ambuye Yesu. Choncho nkuyenera ndithu kuti inu ndine tiyenera kuvomera kuulula machimo athu kwa iye kuti atikhululukire ndipo akugwira ntchitoyi m'malo mwa Ambuye Yesu. Anthu ife timavomereza ansembe anazozedwa, timavomereza atumiki a Mulungu adazozedwa, ndipo atumiki amenewa timawavomera kuti amabatiza anthu, amalalika mawu a Mulungu, ndipo ali nayo ntchito yosanjika manja kuwachiritsa anthu. Koma chimene chimadabwisa, ikabwera nkhani yokhululukira machimo, anthu timayichotsa nkhani imeneyi. Koma timenera kuzindikira kuti ntchito zonsezi Mulungu adazipereka kwa iwo pamene amawazoza, pamene amawapatula ndi kuwatuma. Ndipo lero mawu a Mulungu alero akutiphunzitsa kuti zidalembedwa zinthu zoterezi m'malembo kuti inu ndine tiphunzire. Ndipo amene adakhumudwa ndi kubwerera mbuye fode ananenedwa atakalapa machimo awo kwa wansembe, lero mawu alero akuwalimbitsa mtima, kuwathunzitsa mtima kuti sanapange chinthu cholakwikayi, adachita chinthu chabwino. Nthawi zambiri anthu amene amadana ndi kulapa machimo awo, kuulula machimo awo kwa nsembe, kawirikawiri anthu omwewo muziwaona kuti pena ndi pena akalakwira anzawo, iwo omwewo nthawi zina amatha kupemphedwa ndi munthu wina kuti asetiwo kandithandize kupepesa uku. Ndipo akafika kuja munthu amene wolakwa uja amatchula machimo ake nakulakwira ndakupangira zakuti. Ndipo ena amanena kuti chonde akhululukireni iwowa.
munthu salakwira mtengo ayi, amalakwira munthu mnzake. Akhululukire ndithu achiteni chifundo. Anthu amagwada mkupepesa, akupepesa kumpepesera nzawo, akulula machimo awo kwa munthu nzawo. Koma ikafika nthawi yoti pano mpingo kuchita zomwezo zimene iwo amazichita tsiku ndi tsiku, umaona kuti anthu amakhala patsogolo kunyoza. Kawirikawiri anthu amachita izi foti mawu a Mulungu amenewa sanathe kuwamvetsa kuti tiyenera kuwulirana machimo athu. Tsono ife amene tidavomereza kuti mpingo umaphunzitsa kuwulula machimo kwa ansembe, kuti tikhululukidwe, tiye tizipita ndi chikhulupiriro kuti ansembe ali nayo mphamvu yotikhululukira chifukwa adazozedwa. Mzimu Woyera ali mwa iwo ndipo iwo adalandira mphamvu yochita zimenezi. Ndipo akamachita izi sakuzichita mu dzina la iwo okhayi, koma amakhala akuzichita mu dzina la Mulungu. Amanena kuti ndikukhululukira machimo ako m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kusonyeza kuti sakuzichita mwa iwo okhayi, akudalira mphamvu ya Mulungu imene ili mwa iwo, mphamvu yomwe imathandizanso kuchiritsa, mphamvu imene imathandizanso kulalika, mphamvu imene imathandizanso kuphunzitsa mawu a Mulungu. Ichi n'chifukwa chake ndikunena kuti ndi bwino ndithu tizikhulupirira kukalapa machimo athu. Anzathu ankapita kwa Yohane kukawulula machimo awo ndipo Yohane ankawabatiza. Ifenso lero tiyenera kuwulula machimo athu kuti tembenuke mtima. Kuti kungolula machimo kokha sikukukwanira kuti tandire chipulumutso, komanso tiyenera kuchita ntchito zabwino. Taona Yohane akuti anthu amati akabwera kwa iye amawabatiza akawulula machimo awo, ndipo amawalangizanso kumapeto kwake kuti kungonena kokha kunena kuti ndife ana Abrahamu ayi, koma ayeneranso kuchita ntchito zabwino. Chimodzimodzinso inu ndine tikapita kwa wansembe kukalapa machimo athu, wansembe amatilangiza, wansembe amatiphunzitsa, amatiuza mawu amene inu ndine amatithandiza tsopano kuti tichite zoyenerera, ndipo amatiphunzitsa kuti tikachite ntchito zabwino. Senza kuti munthu atatembenuka mtima ayenera kuchita ntchito zabwino. Ndipo mawu athu oyambaja tamva kuti sanzo za kutembenuka mtima, akuti kambuku adzagona pansi pamodzi ndi mwana wa mbuzi, ng'ombe zidzadya pamodzi ndi chimbalangondo. Kusonyeza kuti masiku amene zinthu zayenda, machimo atakhululukidwa, munthu wokuba sazabanso. Ngakhale katundu takhoza kuba uja ali pomwepo sangamube ayi, futi iye watembenuka mtima. Ndipo munthu amene watembenuka mtima sabwereranso moyo wake wakale uja ayi. Lero tiyeni tsopano monga mpingo kutipempha mnyengo ya Adventi titembenuke mtima, tilape machimo athu. Titazindikira kuti talakwa, tiyeni tipite kwa ansembe tikawulule zochimwa zathu ndipo iwo azatikhululukira machimowo. Zalero zimene takambirana nzakuti zinthu zimene zidalembedwa m'malemba oyera zidalembedwa kuti zitiphunzitse. Ndipo lero taona kuti kuwulula machimo kwa ansembe, kuwulula machimo kwa anzathu sikulakwa ayi, ndi bwino ndithu, chifukwa poteropo timakhala tikupepesa Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.